pyrtuit se. Yow ya tip bit lang waroh le nong. Saheb, nga da pyrtuit yow man kani ka ba kuri mo pyrtuit ko ka bha. Kata ka khon o ka thiang. Ti ya. Ka pyrtuit pi duk duk sñiaw khai me do ma de. Kamtæ se i cha chnong i de pyrtuit i chi yung chi sem wei man wei bha wei thiang i. Kamtæ ya sñiaw suk yow ma. Katni ka sngi de ma pyrtuit la kamtæ sñiaw suk lu em jingmut yow ma nong. Kamtæ se. Tæ i chnong an phi ni nu ma? I de la Palong Inkhiaw. Oh, ya o. Tæ ka chnong ma em de chnong phi ya. Jooh sñiaw ka chini chini de. Boi de toh tip ka nong. Di, saheb ong phi ka chnong nai de. Yow khlur yow bnai dang chna phi pait de kat ya ka chnong i nai de. De ya. Hen ba ya pynyoh de ka chnong ma de pynyoh dang jngai ka ban yow khlur yow bnai mo. Nga jan de. Khe chnong chini chini.